En hommage à ce que tu as vécu aussi, je crois. Voilà. Donc vas-y, je t'en prie. Et Xavier l'accompagne aussi. C'est Liki, tu l'accompagnes aussi? Donc voilà, okay. Ce que je vais chanter, c'est parce que comme tu laisses un message dans chaque chanson, il y en a une dans laquelle je me suis retrouvée, en l'occurrence le fait de perdre quelqu'un. Et j'ai perdu quelqu'un récemment et ça m'a donné envie non seulement de te faire un clin d'œil à toi, déjà parce que t'es quelqu'un qui force le respect automatiquement, et de faire une dédicace par la même occasion à mon ami qui est aussi parti. Okay. Voilà. Vas-y. Donc accompagné bien sûr de Xavier qui m'accompagne gentiment. Viens t'installer, j'ai chauffé la couloir, vas-y, installe-toi. Pour que Gulchen puisse bien te voir. Avec Gulchen aussi, ouais. je savais pas exactement. Enfin, je me suis douté du sujet de ta chanson. Je l'ai pas entendu souvent, mais dès que j'ai entendu, ça m'a mis une claque en fait. Et je voulais dire que ça m'avait beaucoup touché aussi. Et quand on m'a demandé de préparer éventuellement un de tes morceaux, j'ai tout de suite pensé à ça. Donc là, je vais l'accompagner. Je voulais juste dire, si jamais, je pense qu'on n'osait pas trop le demander tout à l'heure, mais si jamais tu te sens à la fin juste faire un petit couplet avec nous, je pense que ça pourrait être merci de soutien. Je me suis retrouvée dans tes souffrances et tes colères, au travers de tes textes et toute la misère. Gulchen, t'avais raison, la perte d'un être cher laisse un goût amer que les souvenirs et les photos usées. On vit tous avec sévérité, qu'on refuse d'accepter des fatalités qu'on porte à vie. On ne veut pas connaître nos destinées, on ne veut pas l'attendre, l'entendre ni en parler. On n'a pas de contrôle sur nos vies, et ça fait rager. C'est en puissance face à la mort de nous avoir volé une vie, d'avoir eu tort, d'avoir eu tort. Et je profite de cette minute d'éternité pour ma dédicace à mon ami à jamais, à lui aussi qui nous a quittés à grand regret, Jojo. Toujours prête à me donner ton oxygène dans les moments où tu sentais que j'étouffais. T'étais prête à tuer si on me touchait, prête à décrocher la lune même si je la voulais. On a grandi ensemble, construit ensemble, traversé les pires moments, vieillir ensemble, c'est ce qu'on voulait. Même si on n'était plus ensemble, on s'en foutait, c'est ce qu'on visait. Te rappelle nos fous rires, nos premiers instants, ton sourire, les moments de silence qui voulaient tout dire. On pouvait se nourrir l'un de l'autre, ouais, tellement j'étais toi, t'étais moi, et ça, nos proches en étaient témoins. T'étais ma vie, mon cœur et mon sang, t'étais mes tripes, mon moteur et mon sens à tout ça. Alors puis-tu le temps, parfois mal être là où tu le sens. Je le sais, mais bébé, tu mens. Pleurer ma plume dans le ciel. Yeah, yeah, un ange de plus. Un ange dans le ciel. Vivi, pour toi j'ai fait pleurer ma plume. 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 Oh, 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 oh. Un ange dans le ciel. Vivi, Jojo. Couché. Ben merci à vous surtout. Hein. Ah, super. Et je crois que les téléspectateurs sont contents aussi. Je le sens, je le perçois, je le ressens.